ТӀаккха мунепаша бу вообще чӀогӀа балехь. Уьш беза а безаш, муджахӀидех кхера а кхоьруш, бала а ца лууш, дарж дезаш, хӀун дуьйцу ца хууш, иштта хьарбевлла лелаш уьш бу. Тахана Делан къинхетам чӀогӀа дукха хӀаллакбеш бу уьш. ХӀинца кхин хӀумма а ца хилча, оха дӀадаханчу шарахь 400-500 мунепате вийна шуна къамел доцуш. Цхьа Делан къинхетам хилла сан, сайн цхьа ворхӀ бархӀ уьш дӀанисвелла, нисделла. Кхин ка ца елира, сан бакъдерг дийцича, кай волчарна гӀо-м дина ас, оцунах мел хила мега суна. Таханлерчу дийнахь мунепаш тӀехь конкретно беш белхаш бу вай. ГӀазкхийн коьрта Ӏалашо хӀун ю аьлча, ша бӀаьсте ялале, ярташкахь и мунепаш закрепить дан, и ойла йолуш бара уьш, и чӀогӀа лууш бара уьш. ТӀаккха цунах кхин Дала мукъалахь гӀуллакх ца хилла, уже практически февраль бутт уже хӀинца болабелла чекх муха бала ца хууш. ХӀара кассеташка дӀакхачале чекхбала а мегаш бу. Хан-зама чӀогӀа сиха дӀайоьду, царна моьттарг церан ца нисделе. Кху шарахь бакъдерг дийцича, бӀаьсте цхьа жима шийло я мегаш ду, но стохка санна иштта тӀаьхьа бӀаьсте хир яц аьлла хеташ ву со, хьан гӀутту сурт, Дала мукъалахь. ТӀаккха цунна гӀазкхий луург ца даьлла, тӀаккха хӀинца вайн ма тӀом чекхбаьлла шайн, ахь де аьлла, эскар арадоккхуш, и концерт ю цара хӀоттайна. Цунах лаьцна ала лаьара суна, ткъа арадаьккхина цхьа а эскар дац, чубаьллар бен. Но эскарш ара ца даьхча уьш бовлуш бац, арадаха безаш бу уьш, хӀунда аьлча кху чохь эскарш даха меттиг йоцуш ду, во-первых, во-вторых, дукха хилча церан бала пайда бац, а в-третьих, чӀогӀа беспредел ю цара лелош, уже вошах леташ, шайн аьлларг ца деш, ткъа и цара именно ярташ чу лелхаш, зачисткаш йой, важа дой бохуш, и нах хьийзош, уже митингаш царна йолаелла. Оцу тӀехула и къаьсттина вай мунепаш хьалхабевлла, и эскар цхьадерг арадаккхахьара, хӀунда аьлча дина дахьара иштта коьртаниг. Цара тӀом сацо шайна хаьара, муха сацо беза иза нахе мотт беттайташ, сацо безаш бара иштта, аьлла, цундела ФСБ-ца дӀаделла цара гӀуллакх.